Lento ngitshela yona msawami. Nangifika edolobheni amakhumbi abhalwe kuthini-ke wona? Nkulunkulu wami. Time ayilula le nto engikutshela yona, lalela le nto engikutshela yona mina. Wana usuka lapha edorobheni eSpiki, ugibela emakhumbi lathi Mthonjeni. Emvembili uyehla. Emvembili. Yebo, Emvembili. Angiva mina msawami. Emvembili. Emva. Mbili. Mina angiva lento msawami, angiva mbamba. Emvembili. Yoshona la ngasele ngiyemuva ngiyembili la. Time ungimoshela isikhathi man. Hayi ukuthatha ama steps emva, embili, Emvembili igama lesiteshi lelo siteshi leso nabakithi. Okay, kulungile msawami, kulungile. Emva. Mbili. Ngidawulahleka mina. Kulahleka phela lo gama lawo.